Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya Ides, terapis totok punggung. Kali ini kita bahas untuk permasalahan batuk, pilek, demam, terutama untuk anak-anak ya. Jadi kita sebagai orang tua nggak usah panik kalau anak-anak kita demam, pilek, batuk. Untuk area penotokannya di mana aja? Yuk. Area penotokannya itu di belikat kanan dan belikat kiri. Nah, cara notoknya seperti ini ya. Seperti biasa, jari tengah menekan jari telunjuk. Caranya, tempel, tekan, getarkan, benturkan atau sentuhkan ke tepi tulang sepanjang tulang belikat. Seperti ini ya teman-teman. Tempel, tekan, getarkan, sentuhkan ke tulang. Oke. Terus belikat kiri. Tempel, tekan, getarkan, sentuhkan ke tulang. Mengikuti struktur tulang belikat ya. Tulang belikat kan seperti menyerupai kayak bulan sabit gitu ya. Nah, tetap gerakannya horizontal ya, kanan kiri seperti orang mendada. Demikianlah video kali ini. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.